Sautla, Puebla, ¿verdad? Sautla, Puebla. Salud, cabrones. Somos perro que dijeron que estamos aquí por ustedes. ¿Qué quieren escuchar? Yo quiero ser. Esa no la tocamos nosotros. Vamos a echar desmadre, lo que nos ponemos acá. Vamos. Desde ahí atrás hasta aquí adelante. ¡El grito rocala!
quite beautiful. Es tu cama. Las manos arriba, la banda, todos, las manos arriba, así, todos, las manos arriba, todos. Así, las manos arriba, todos vean de este lado no los veo, las manos arriba, todos así, chingón. Vamos a sacudir todo lo malo, vamos a sacudirnos. Todo rencor, todo dolor, toda tristeza, toda amargura, toda pereza. Adiós, que se vaya. Vamos a sacudir todo lo malo. Su mano izquierda arriba, su mano izquierda, todos, la mano izquierda así bonito, les tengo un regalo del cielo. Su mano izquierda, así bonito. Que Dios nos colme de abundancia, que Dios nos colme de candor y belleza, que nunca nos haga falta el pan en la mesa, el amor de nuestras familias, la paz con justicia, el agua para las futuras generaciones.
Entonces yo digo que arriba las Chivas. ¿No? ¿El Cruz Azul? ¿El Cruz Azul? ¿A qué le van aquí? ¿Al Puebla? ¡Arriba los Camotes de Puebla! No. ¡Arriba la América, cabrona! Por ese grito allá en Europa me pagan 15,000 euros. Esto es un pinche aplauso, no, hombre, gracias. Ah, sí, ya está. Ay, ¿cómo está? Saludos a nuestro espera. Plaza, nuestro presidente municipal, el licenciado Marco Antonio Alejo Calderón, Giovanni García, organizador del evento, y a las hermosas reinas de belleza de esta noche. ¡Ay, qué bonito! Buenas noches, queremos hacer entrega de este reconocimiento de material de barro que se trabaja aquí. Que viva el rock, que viva Sauna y que lo disfruten. Muchas gracias. Muchas gracias. No vino por muchas gracias, muchas gracias. Voy a pasar. ¿Una vez nos la echamos? Es que mira, si tocamos esa, es la chida, ya nos vamos. ¿Echamos? Es su madre. Nada más porque la vean las reinas de belleza. ¡Ya se cansaron! ¡Ah, qué pinche tío! ¡Ya se cansaron! Está derecho.
saca la mata. Una de Maluma Baby. La pongo. Atamarca. Una noche de caricias para mí. Una noche que te quedes junto a mí. Una noche no. Una vez más, ser el dueño de tu cuerpo. Una vez más, y duerme junto a Queremos un aplauso para los canales que andan atrás en Popicio desde la. Un aplauso para los canales de radio que están en China. ¡Puedo que no brinca, vámonos! Solo escúchame, tan solo una vez más. Después de mi promesa, tu vida. Sé que tú te vas, solo te vas. Aunque hay mucho amor todavía. Si estás aquí, yo te haga sonreír. Solo quiero pedirte que me regales de ti. Una noche de caricias para mí. Una noche que te quedes junto a mí. Una noche solo voy a besar una vez más. Se me vaya tu cuerpo una vez más. Aunque hay mucho amor todavía. No sé si exista algo que te haga sonreír. Solo quiero pedirte que me regales de ti. Una noche de caricias para mí. Una noche que te quedes junto a mí. Vamos al desmadrosómetro. ¡La banda más desmadrosa! ¡La más desmadrosa! ¡Los más desmadrosos! ¡Las más desmadrosas! ¡Nuestros momentos!
princesa bonita. Puras alas de papel. ¡Saca la marihuana, carnal!